ser desnudo en los carnavales de Salem y ser animal escondiéndose de unos tentáculos pluma que cada vez más se aderezan con Alzheimer de negrura. Ser vetusto a una edad temprana, amoldar una esquina para yacer y encerrarse en uno mismo no saliendo más que para comprar el periódico. Ser anzuelo de una cacería de brumas, encontrando el suplicio en el nido de unos juncos enjutos por no pasearse el arroyo ya por allá. Ser triángulo o ser prisma, la objeción al dadaísmo es cuadrícula. Ser geométrico o ser geomórfico, interrumpir una clase magistral con el estridente sudor de unas manos que ya no pueden cerrarse en el gallato oblicuo del destiempo. Serlo todo a cada momento, serlo todo, pero serlo, por lo menos, bien. Ser el águila de una noche en desuso y por la mañana lavar las manos y el rostro en el manantial de las Pléyades. Y ya que somos cósmicos, seamos piel roja o dátura o cactus de alucinación. Ser cobrador de seguros por defunción y cobrar en plata los robles que se ciernen a la raíz del caduco vivir. Ser cobrador de impuestos por natalidad y cobrar con placentas y ecografías la reunión del nuevo miembro de la triste familia. Ser holocausto y prender en mil llamas porque no se puede ser más muerte que cualquier holocausto. Aunque lo llevemos dentro y nuestra garganta sea una cámara de gas que asfixia al niño que nos llega ya al ombligo. Ser marioneta, pero solo por divertir una sonrisa despeñada en estos días en que la gracia infancia se tiñe de harapos y armamento. Serlo todo o casi todo, pero serlo bien. Ser un Borges o una Pizarnik, ser a fin de cuentas argentino o argentina para que sea la voz del poeta que labra el éter, la que dé cuentas de andamios quejumbrosos que están a punto de irse al traste. Ser pez por un día y al día siguiente charco de barro. Ser axioma o ser cariótida, la cuestión es serlo. Ser a medida que el tiempo nos aconseja huir más que ceniza y pasar nuestros dedos por entre las tumbas de los caídos, que no vencidos, por blandir en una mano la tinta y en la otra el devenir sin excusas. Porque ser hoy en día se puede serlo todo, pero si vamos a serlo, solo seámoslo bien. Gracias. Se escupe, apenas se balbucea para pedir desde esta levedad, pesar, habitar silencio, desbaratarlo para volver a construirlo. Deshilar lo borroso para hacerlo alimento, voz, agua, sed. Restallar la lengua entre tamaña ausencia y pronunciar, pronunciar, hacer visible lo real, nosotros. Intentar ser, seguir siendo palabra o algo peor agolpándose en nuestro latir. Libertad de voz. No adoptes nunca el nombre que te dé la policía. No acerques tu caricia a la piel del invasor. No comas de su trigo, no bebas más su leche. No dejes que tu alberca la vuelva en odazal. No esperes casi nada de su magistratura. No reces en su lengua, no bailes con sus ropas. No pierdas nunca el agua que duerme a los guardianes ni alojes en su boca la sal de tu estupor. No guardes en el sótano más bombas incendiarias. No firmes con tu letra los presagios del poder. No tiendas más cadáveres en la comisaría. No esperes nunca nada de la voz del ataúd. No entregues tu camisa a ninguno de sus bancos. Ni viertas en tu vientre el pozal de una bandera. No lleves a tu amigo a los pies del impostor. No dejes que su lengua fructifique tras tu casa. No permitas a tus hijos, nunca dejes a tus hijos esconderse en su jardín. Esa de 1793... y de un texto legislativo que nos sigue rigiendo. Y vamos a el artículo 35 de las fuentes respectivas. Artículo 35 de la Constitución Francesa de 1793. Cuando el gobierno viola los derechos del pueblo, la insurrección es el más sagrado de los derechos y el más indispensable de los deberes.
artículo 35 de la Constitución Española de 1933. Todos los españoles tienen el derecho de trabajar y el derecho al trabajo. Qué blanca está la higuera justo antes de brotar. Sarmientos de plata clara con garras de gato verdes ha hecho suyas cicatrices de poda. Se ha vestido de pálida, purificada y clara con el hielo, ensimismada, entumecida. Blanca antes de ser peluda y áspera al reverso de las hojas y suave, intensamente verde y grande y protectora de frutos al cestillo. La intensidad de lo que no corresponde, como si no hubiera entre yo y ser adecuación, entre bondad o belleza y vida. El pasto, sus árboles de sombra, fresnos, sauces, amasa la blanda tierra. Encuentran al excavar antiguas bóvedas del río y bajo ellas, lento, el cauce que aún pervive sobre un lecho de pecina. Arriba calles y gentes, cómo bulle y respira, si vuelve por sus fueros el sí y el no, vida sobre la vida, el sí en los intersticios del no, el no estallando las junturas del sí. Desde las alturas. Este poema se llama Atalaya. La playa es un perro azul o un policía arrepentido. Dormita en paz, no le apetece cantar. Sin embargo, lee un libro, una novela muy cortita y que refleja muy bien estos tiempos de velocidad y autismos. Leer es un reloj de patrias, un refugio como un iglú que nos protege del sol. Él tiene amigos y unas gafas negras que lo resguardan del frío. La amistad pasa bien el bachillerato, se celebra por vacaciones, en la campa o en el asiento trasero de un coche. Mamá y papá solo son una mariposa que te enseñó a poner el rabillo en la O y la sabiduría de la gente sencilla. Hoy hay un ordenador interrumpido y una televisión varada en este margen. Bailar, ya ves, la naturaleza como el amor tiene estas cosas. Lo mismo te premia con la alegría del arco iris que con la diversión de un háster mordisqueándote el corazón. Dormir cualquier día o un hecho tonto como la felicidad será el que te obligue a frenar violentamente, y en ese reposo inexcusable verás el transcurrir de tu vida. La mar es una hija de puta, no sabe jugar al fútbol ni a baloncesto, pero pone deberes y la música a un patio de colegio. Yo con cariño tallo una flor sobre esta arena, ella la deshace y sus pétalos se desvanecen como un balón al otro lado del estadio. El agua, como la casa en la que vive, se la ha quedado el banco. El banco es el tajalápiz del estuche y la goma de borrar. Tú eres la bestia que decide cuándo ya no es hora de dormir. Rompes las flores y el paisaje cambia. El esternocleidomastoideo se ubica en la cara lateral del cuello. Es el músculo que se daña cuando se mira hacia otro lado. Juegos, todos un poco tontos, que en cualquier momento te quiebran y quedas más solo que la luna. Acobardado frente a la piscina de la nada como un trozo de pizza de antes de ayer. Blando, jugar, quizá comenzar por escarbarse. Más que para conseguir un agujero ancho, servirá para amontonar tierra con la esperanza de poder escalarla algún día y a ver qué horizonte se atisba desde allí. Ojalá, ojalá que no te vea nunca más apalear a un niño. Muchas gracias. Un buen día heredamos un pompero, agua, glicerina y un poco de detergente barato. No era precisamente un cóctel molotov, pero vi el brillo de sus ojos y pensé, ¿qué coño? En todas las revoluciones siempre hubo episodios violentos. Con el buen tiempo, sobre la hierba, extiendes el mantel cuadriculado. Degustamos a la sombra la tortilla y al momento nos deshacemos en los lagos. Una sangría no se enjuaga la boca y poco a poco se diluye la solidaridad del universo. Avispas, moscas, hormiguitas, pequeñas miserias de las cosas insignificantes, como la alegría en mangas de camisa,
la felicidad con falda corta y una camiseta de tirante. Parece que por fin la lluvia nos dará una tregua, si bien la primavera está desplegando toda su belleza. ¿Por qué no dar la bienvenida a los insectos? ¿Quién teme al lobo feroz? Al lobo. ¿Que quién teme al lobo feroz? Al lobo. Mi hija, malditos cerdos. Muchísimas gracias. A las buenas, nos saluda el sol solete cuando brota a quemar la cocorota de jilgueros, cuando ya la magdalena en café flota y en las esferas remotas las gaviotas bailan el porrón pompero. Y a las buenas, le saludan pizpiretas las toallas que se cuelgan puestas en el tendedero, mientras suenan a retreta las trompetas de fumetas mañaneros que hacen fuego sobre rocas, donde encallan embarcaciones helenas y allí en la línea de playa dejan caer las bellísimas sirenas una lágrima en la arena y escuchando a los amaya. A calamares, dentro de los bocadillos de los bares, en alegro man un tropo rebozados y salteados de piropos delicados para subir a los altares a pibitas que al pasar a nuestro lado nos devuelven la mirada que han robado con un giro de cabeza. Chiribitas, que te dejan las malditas embobado, repitiendo con fijeza y sin cuidado, qué bonita, madre mía, qué bonita es la belleza. Y qué goce, para el alma de todo aquel que conoce, que el Olimpo es mucha pose y poca praxis, que la perfección no aguanta ningún roce y hasta en los carros que llevan a los dioses suena radio teletaxi. Espontáneo y garboso amanecer mediterráneo, que golpean las paredes de mi cráneo y me hace sentir dichoso en un espasmo rumbero momentáneo. Solo quiero ser palmero de tu ritmo subterráneo antes de planchar el viento y tomar viento con el viento para otro lado, a buscar el burladero de otro cuento porque el día pasa lento y de momento este cuento se ha acabado. ¡Pam, pam! ¡Muchas gracias! El dolor de multitudes enundó nuestras pituitarias, pero no nos importó, protegidos como estábamos de la intemperie por las estuatas y los monumentos a los próceres del pasado. Ahora mismo, ahí para afuera ya campan a sus panchas los champuses, los dentríficos y las cocretas. Ahora mismo la gente se debate entre el vómito y la Arcadia preguntándose si subir a un taxi o coger el autobús, si acudir al logopedia o al veterinario. Ahora mismo sí que sabemos en verdad lo que vale un paine, pero es en demasiado tarde, en demasiado... ¡Ciudadanos! En demasiado tarde nos hemos dado cuenta de que nos están aplachando los cerebros como almóndrigas. Ahora mismo ahí para afuera ya nadie se recuerda de que una vez el lenguaje fue nuestra mejor protección, nuestra mejor arma contra la injusticia, porque ahora todos somos víctimas de la injusticia y la falancia, y lo peor de todo es que somos nosotros mismos quienes voluntariamente y de gratis nos hemos metido en las jaulas de la incomunicación y la ignorancia. ¿No lo entendís? ¡Nos están adomando! ¡Al código del habla requisito! Si alguna vez pensasteis que quien empresta una proporción de su capacidad de expresarse es como si se emputase una extremidad, no dejes caer en saco fondo este comunicado desesperado. Nosotros ya sabemos que esto solo será una fase y que muy pronto será el momento de decirle de nuevo a la cultura: hola, ¿qué haces? ¡Ciudadanos! Para nosotros esto ya es el final, pero sabemos que ahí para afuera seguro que habrá alguien que podrá guardar bien guardada la llama de la cultura y de la mente. Hasta entonces, buenas noches y buena suerte. Ahí, ahí. A la calle
Nosotros que corrimos tanto y tanto delante de los grises. Fíjate si corrimos que cuando nos iban a dar alcance apretamos la marcha y entonces no solo dejamos de ver a los grises, sino que cuando nos quisimos dar cuenta éramos nosotros los que íbamos corriendo detrás de los grises. Y con el impulso de la carrera empezamos a correr al lado de los grises.
y de ir así, corriendo al lado de los grises, por el contacto, por los roces, por el sudor, por el miedo, por la mímesis, por las cosas del querer, pues empezamos unos a convertirnos en grises, y otros se convertían en presidentes del Senado, diputados forales, consejeros, asesores de imagen, concejales de urbanismo, directores, constructores, banqueros, fiscales, profesores, técnicos de cultura. ¡Y todos, de sonido! Todos corriendo con los grises y preguntándonos, ¿pero dónde se habrán metido estos que corrían delante de los grises? ¿Dónde se habrán metido estos disturbios corredores delante de los grises? Nada, no aparecía. Así que empezamos a zumbar a todo lo que íbamos encontrando. Veíamos un derecho social, pues un palo. Veíamos un derecho laboral o sindical, otro palo. Y así, dando palos a los salarios, la sanidad, la educación, la investigación, las pensiones o la jubilación, hemos seguido. Claro, que a veces nos salía al paso un empresario. Había que tener un cuidado con los empresarios, porque es que va uno en carrera y no se distinguen bien. Y no es cuestión de darle un palo a un empresario, por muy representante de la ley y el orden que seamos. Mientras los otros, los que deberían estar corriendo delante de los grises, que son el caos, el desorden, no sé qué hacen o dónde se habrán metido, pero el caso es que cuando los agarremos se van a enterar. Porque independientemente de lo que hagan, se presupone que hay disturbios con los corredores delante de los grises. Y por eso, nosotros que somos los antidisturbios, tenemos que antidisturbiarlos. Así que ya os digo, allí estábamos, corre que te corre sin parar, hasta que por fin vimos en una plaza a unos cuantos miles de excedentes de producción y dijimos, ahí están, esos que se creen personas con derechos van a ser los disturbios que buscamos. Se van a enterar esos disturbios, le vamos a sacar las tripas, esta vez no se nos escapan. Y como buenos secuestradores de la historia, negra porra en mano, apretamos la carrera por la victoria final, daltónico y al lado de los grises. ¡Bravo!